este verano voy a ir a la playa a tomar el sol y a nadar. Hace muchos años que no voy a la playa. ¿Desde cuándo le tienes miedo al agua? ¡Bromeas! Talalo, nunca supe que tenías miedo de nada y mucho menos al agua. No te preocupes, aquí no tienes que nadar. Será mejor que entremos en la casa porque parece que viene una tormenta. Sí, vamos adentro porque se supone que lloverá hoy. ¡Oh! ¡Mira lo fuerte que llueve! ¡Me encanta la lluvia! A mí también. Podría estar días y días lloviendo. ¡Me encanta! ¡Vamos a dar una vuelta por la terraza! Mumu, será mejor que entres. Está lloviendo muy fuerte. Te podría alcanzar un rayo. Nada puede pasarme. La lluvia es mi amiga. A mí tampoco. Na, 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 na. Na, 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 na. Ese rayo cayó muy cerca, ¿verdad, Mumu? ¡Demasiado cerca! Será mejor que entremos. ¡Yo iré primero! ¿Qué pasó aquí? Estamos en el medio del océano. ¡Oh! ¡Despierten todos! ¡Despierten! ¡No van a creer lo que pasó! ¡Agua! ¡Agua por todas partes! ¡Es increíble! Mumu, ¿qué hiciste? Oye, yo no hice nada. Claro que no lo hizo Mumu. Fue la lluvia. Llovió durante toda la noche y miren lo que pasó. Se inundó todo. Así que, técnicamente, ahora somos una isla. Ahora estamos en la isla de Rita. ¡Olvídalo! Ahora estamos en la isla de los Hoppets. Sí, eso es, la isla de los Hoppets. ¿Quién quiere ir a nadar conmigo? Voy contigo. Voy a nadar también. Es mi turno. Pero me lanzaré desde el techo como si fuese un trampolín. Oye, espera por mí. Eso es imposible, Talalo. Aquí no hay tiburones. ¿Un tiburón? Aquí no hay tiburones, Talalo. ¿Un qué? ¡Ayúdenme! ¡Hay un tiburón! ¡Oh, ¡un tiburón! ¡Que alguien haga algo!
¡Nada rápido, Alfred! ¡Nos va a atrapar! Nado lo más rápido que puedo. Ya todos estamos a salvo. Por un momento pensé que me iba a engullir de un solo bocado. ¡Qué susto nos dio! Es una tabla de surf. ¿Y ahora qué hacemos? Bueno. ¡Es hora!